Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy 7 uff Pälzisch. So, jetzt mache mer weiter mit dere net so urecht als Jagd uff Ultima Weapon bezeichnete Sache hier. Oh Mann, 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 Mann. Das is wirklich e sehr hartnäckige Jagd, wie ich find. Ultima Strahl. Zauberbarriere. Barret, ja. Schieß do mol druff mit allem, was d' hoscht. Mann, Mann, Mann. Das Vieh hat awwer ach wirklich Power und Energie ohne Ende. So, jetzt gib ihm. Ja, das is schon sehr geil, die Limit-Attacke. Die geb ich ach ungern uff, um ehrlich zu sei. So, die Wolk dürft als nächstes wieder dra sei. Macht gleich mol e Heilung uff uns alle. Barret, ja. Was soll ich do noch sage? Du versuchst wieder zu klaue mit dem Zeich. Cid. Gib dem Vieh einfach mol Ultima. Mies, na toll. Ah, jetzt verzieht er sich wieder. Na gut. Da, da, ba, da. Okay. Und ich deet sage, mir sehn uns dann gleich wieder, wenn's kommt. Bis gleich. Do bin ich wieder. So. Ich bin jetzt ugeloge 20 Minute durch die Gegend gegurkt, bis der feine Herr sich endlich mol entschlosse hat, hier Halt zu mache. Und dreimol dürfen er rote. Es is natürlich net Cosmo Canyon, wo mer grad sin. Er hat iwwerm zerstörte Reaktor in der Nähe von Cosmo Canyon Halt gemacht. Es hat mir echt mei letschte Nerve gekoscht. Das hat mir echt mei letschte Nerve gekoscht hier. Zuerscht hab ich's net gfunne. Dann bin ich en hinnerher. Und dann is der ugeloge 15 Minute, bis ich en dann noch 5 Minute wieder gfunne hab, is der 15 Minute hier durch die Gegend gegurkt und es is einfach nix passiert. Das war so ätzend. Ich hab Schreikrämpfe gekriegt zwischendurch. Ich bin froh, dass das rausgschnitte is. Boah, ihr kennt's euch net vorstelle, wie froh ich do drüber bin, dass das net mit drin is. Ich hab echt die Krätze gekriegt hier. Okay, mache mer nochmol rauf. So. Okay, das zieht sich was ab. Spiegelring gestohlen, na also. Okay, Phönixfeder. Ich will's uff Cid. Hallo. Cid, ja, wenn möglich, bitte. Okay, Barret. Mach nochmol irgendwas Tolles, irgendwas Ekliges. Ah, na also, es haut wieder ab. Alter. Jetzt hab ich de Spiegelring von dem Vieh geklaut. Ah, na gut. Weiter geht's. Okay, mir sehn uns dann gleich wieder, wenn ich de nächschte Standort von dem Vieh ausgemacht hab. Bis gleich zu einer nächschte Runde Schrei die PlayStation 4 a und kreisch in dei Mikro, bis du rot im Kopf wirscht und dei Wut raus is. Bis gleich, ihr liebe Leit. Der verarscht uns. Ich glaub, der Scheißkerl verarscht uns. Jetzt mol ohne Witz. Ich bin jetzt ach wieder 15 Minute durch die Gegend gegurkt, nur damit es Mistvieh vor Midgar Halt macht. Es is die ganz Zeit um Cosmo Canyon rumgstreunt und wollt als net hiegehe. Ich sag's eich, ihr liebe Leit, ich hab grad en Hals wie e Keksdos wege dem Scheißvieh. Im Endeffekt wege 4 Minute Uffnahme hab ich jetzt bereits schon 35 Minute insgesamt uffgenumme. Komm, ich hab en Hass uff dich, dich mach ich grad fertig. Ich hab so Bock, dir de Arsch uffzureiße. Ja. Okay, Cid, Raub. Cloud, Heilung. Ich hab grad so Bock, dem Vieh de Arsch uffzureiße, das glauben er gar net. Ah, okay, und konnte nichts stehlen, es hat wieder was parat zum Stehle. Wieder konnte nichts stehlen. Barret weiter. So. Ich will, dass weiter geraubt wird. Spiegelring gestohlen. Na also, sehr gut. Nichts zu stehlen. Beben 2. Wieder auf de Barret oder? Nee, auf alle. Okay. Cid, du hauscht dem Vieh Ultima über de Schädel. Okay, jetzt hab ich insgesamt drei Spiegelringe. Ich glaub, die hab ich alle von Weapon gestohle. Ah. Das is aber ein hartnäckiger Scheißkerl, ich sag's eich. Nix zu stehle. Komet 2 kriegt er auch noch auf die Schnauze geballert. Okay, es hebt wieder ab. Na gut, dann kommt das nächste frustrierte Abenteuer gleich wieder, ihr liebe Leit. Und wir sehen uns wieder beim nächsten Standort von Weapon, wenn ich dann bis dahin net de völlige Schreikrampf gekriegt hab. Bis gleich. Do bin ich wieder und es is endlich, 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 endlich am richtigen Ort aufgetaucht. Ich mach jetzt nochmal e Zelt. Jetzt speicher ich. Und jetzt hämmer'n endlich im dritte Deel so weit, dass das Vieh hier am Cosmo Canyon schwebt, wo's hiegehört. Und dort können mer's jetzt zum finale Kampf rausfordern. Dann kracht's runner und macht de Weg zum alte Wald frei. So. Jetzt is er richtig. Okay. Okay, Zauber. Komet 2. Oh, Moment. Nee, ich lass mich umbringe. Ich hab selber en Fehler gemacht, ihr liebe Leit. Ich hab selber en Riesefehler gemacht. Weapon muss jetzt grad mal die ganz Kompanie kille. Das wird net so schwer falle. Das wird net so leicht sei. So schwer sei, Quatsch. Okay, wehrt ab. Okay, das war's jetzt sowieso hoffentlich für die Meister. Ah, nur noch Cloud. Arschtanz-Überleber. Okay, ich hab en schwerwiegende Fehler gemacht, weil wenn das die letscht Runde is gege Weapon, dann muss ich auch Stehlen mit was anderem verbinde als mit Erdbeben, weil Erdbeben trifft das Vieh halt einfach net. Und ja, jetzt mache mer das nochmal richtig. Okay. So, Peng und Peng. Barret braucht dringend e anneri Materia. Ich leih mol Hitze. Und tausch das grad mol. Erde mit Hitze. Und Cloud kriegt dann die Erde. So. Okay, jetzt sin mer richtig gekoppelt. Weil so kann wenigstens Barret über de Fernangriff ach nochmal von dem Vieh was klaue. So, jetzt hat. Sorry, hab nochmal en kurze Cut setze müsse, nachdem ich die Materia endlich parat gehabt hab. Und jetzt müsse mer los. Ja, wie gesagt, Entschuldigung, do war de Kater wieder drauße, der hat wieder Stunk gemacht. Und jetzt is Weapon definitiv dra. Jetzt mache mer den Scheißkerl endlich fertig. Cid, du machst erscht mal Zauberbarriere auf uns alle. Das is, glaub ich, das Wichtigste. Und Cloud, du kannst uns nochmal alle heile. Barret, du machst Feuer 3. Ich will wisse, ob mer hier was klaue können. Okay. So. Feuer 3. Cid, machst du mal normali Barriere, bist so gut. Nix zu stehle, okay. Cloud, ich glaub, do könnt mer Komet 2 drauf haue. So weit weg. Ja, der Konterangriff, der funktioniert wohl leider net. Ah, was war das jetzt? Ich hab gar net drauf geachtet, ob mer hier was klaue kann oder net. Uiuiui, das zieht echt ordentlich ab. So. Weiter geht's. Ultima-Strahl. Cid, machst en Hypersprung auf das Mistvieh. Hypersprung, sehr gut. Und zack. Wie viel Schade macht's? 3936, das is okay. Okay, jetzt muss ich gucke, ob's irgendwas zu klaue gibt hier. Wir heile uns mal alle vorsichtshalber. Nichts zu stehlen. Ah, okay, alles klar. Ultima-Strahl. Und wissen er was? Ich beschwör jetzt einfach mal Leviathan, wenn mer schon dabei sin. So weit weg von Konter, okay. Okay, trotz Zauberbarriere heile mer mal. Cid lasse mer jetzt mal Leviathan beschwöre und dann folgt en Kugelhagel. Flutwelle! Oh, cool. Als Seeschlange dargestellt natürlich. Ja, sehr geil. Oh, null. Null. Oh, das tut mir jetzt leid. Das is echt scheiße. Okay, nochmal drauf. Okay, Weapon scheint gege Wasseragriffe gefeit zu sei. Schatten. Oh, wen erwischt's? Oder alle? Nee, Barret. Ui, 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 ui. Barret is hops gange. Boah. Okay, schade, schade, schade. Ausgerechnet der mit de wenigste Level. Gewitter hat e Level kriegt und Kälte hat e Level kriegt und das hämmer als neue Materia, weil's uff'm Master sin. Ja, scheiße, jetzt hat Barret ausgerechnet den Level-Push verpasst. 3500 AP wär natürlich ach sehr geil gewese und ultimative Weapon hämmer kriegt. Ah, stürz hie, du Mistsau. Ich gönn dir's, du Scheißvieh. Stürz ab. Okay, do is es hiegfalle und hat en Krater verursacht. Und lande könne mer in dem Ding zwar net, aber mir könne von dort aus zum alte Wald hochgehe. So, als allererschtes mache mer Phönixfeder auf de Barret. Dann mache mer nochmal Gruppenkuscheln für alle. Zur Feier des Tages kriegst du doch nochmal was, weil du armi Sau bist, die net uffgestiege is. Und jetzt. Und jetzt. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Slots. Ultimative Weapon. 100 und 110 und acht Doppelslots. Des is es wert. Huh. Na also. Jetzt mache mer noch rei. Was packe mer do noch rei? Zauber plus, Zauberkraft höher. Okay. Todesstoß, nee. Muss ach net sei. Was packe mer do noch rei? Wir könnten MP-Absorption mache. Das könne mer mit was koppeln. Und zwar mit was könnt mer's dann koppeln? MP Turbo verbraucht extra MP und steigert Wirkung. Okay. Wafferüstung mit Materia-Eigenschaften. Was könnt mer's dann koppeln? Ich bin noch uschlüssig. MP-Absorption, wisst was? Mache mer Zauber Plus rei. Und was hämmer da noch? Shiva und Odin. Zauber Plus is erhöht Zauberwerte einfach nur, okay. Ich weeß nix, was ich jetzt noch reipacke könnt. Glücksplus, ja komm. Dann pushe mer'n halt so e bissel. Und nachdem mer den Scheiß jetzt endlich hinner uns hän, ich kann euch gar net sage, wie froh ich bin, dass ich das jetzt hinner mir hab. Tät ich sage, Moment, wie war dann das so? So wird's wieder gemacht, okay. Ich speicher an derer Stell erscht mol. Das Allerwichtigste jetzt. Und dann gucke mer uns mol den alte Wald a, den mer jetzt als optionales Gebiet freigeschaltet gekriegt hän. Moment, do misse mer hier rum. Ich schalt jetzt emol die Zufallskämpfe aus, weil das sin ja sowieso nur so Wärschtler, die's net mit uns uffnemme kennten. Moment, wo war dann das? Ach, do hinne. Do hinne hin muss ich. Das is immer so schwierig zu überschaue, wenn mer zu Fuß unterwegs is. Ja, do is de Krater, okay. Boah, ich weeß, bei derer Episod hab ich definitiv mein Spaß beim Schnitt. Ich hab gflucht wie en Schneider, ich hab gflucht wie en Rohrspatz. Das war echt nimmi feierlich. Eventuell mach ich zum Schluss so e Mini-Best-of oder sowas. Und schneid sowas rei, vielleicht so als Sonderepisode mit Pleiten, Pech und Pannen und was so alles Wieschtes passiert is. Aber ich bin richtig übel ausgetickt zum Deel. Okay, was is dann das hier? Du kannst Insekten und Frösche freilassen, indem du X drückst. Die Reaktion der Insekten und Frösche hängt davon ab, wo du sie freilässt. Versuch es also an verschiedenen Stellen. Drücke auf Viereck, um aufzugeben. Dann geht's zum Eingang zurück. So. Okay. Frösche und Insekte könne mer hier hole. Und könne diverse Sache mit denne aastelle. So. Frösche könne mer zum Beispiel hier reistürze. Funktioniert das ach mit Insekte. Und Gegner gibt's hier natürlich ach. Was seid dann ihr für welche? Ihr seht ja lustig aus. Vor allem du, Violetta. Diablo. Oh, sehn ihr die geile Waffe von Cloud? Ja, das is der Hammer. Okay. Gucke mer mal, was die so können, die Viecher. Ach ja. Okay. Das is schon platt gemacht. Und das andere is auch platt gemacht. Und dich mach ich fertig. Komm her. So. So wird's gemacht. Cid hat wieder Level kriegt. Ausgezeichnet. Ah, jetzt hab ich gar net auf die Erfahrungspunkte geacht. Ah ja, okay. Die Insekte gehen do ach dafür. Is wohl en sehr fleischfressender Wald hier. Ah, das geht nur limitiert hier. Okay, nur für kurze Zeit erhältlich. Zack, zack und zack. So. Okay. Ups. Das macht Schade. Oh, das hat tatsächlich ordentlich Schade gemacht. Mehr als es die Gegner hier gemacht hän. Jetzt gucke mer mal, ob mer das Vieh do net reikriegen. Nee. Upsa. Nochmal zurück. Kenne mer die Venusfliegefalle do net mit de Frösche füttern? Nee, anscheinend net. Dann schwabbeln mer halt so rüber. Und was gibt's dann hier? Pistolenclip. Okay. Das is e Waffe für de Red, soweit ich es noch weeß. Okay. Was seid denn ihr für welche? Ihr seid Aepyornis. Alles klar. Vogelkick. Ui, ui, ui. Also Cloud reißt hier schon mal richtig fetten Schade im Vergleich zu de annere Bursche. Wow, das is geil, wenn man die ultimative Waffe von der Person hat. Dann gibt's richtig fett Schade. 1900 Erfahrungspunkte, 140 AP is ach in Ordnung. Bleibe mer erscht mal unne. Gucke mer mal, was mer hier schaffe können. Komme mer net an die Materia dra. Okay. Sehr schade. Okay. Okay, an die Materia komme mer erscht mal net dra. Nein, ich mag springe jetzt. Vielleicht komme mer von owwe dra. Ah, Moment, Moment, Moment. So werd das gemacht. So. Wir springen. Wir schmeißen das Vieh hier rei. Machen den und den und den und gehen hier runner. Warum kann ich die Scheißpflanze hier net füttern? Was is denn do net richtig? Na gut. Cloud, gib ihm. Mann, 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 also die ultimative Waffe, die bringt's definitiv. Es sieht vielleicht e bissel erbärmlich aus, wenn dann do nur 100 steht. Aber wenn der trifft, dann trifft er so richtig heftig. Also wenn do bei der Attacke, beim Agriff und so nur 100 steht, das is halt schon, es gibt welche, die sind bei 130 und so, aber, tja, das Ding is definitiv stärker. Alexander wollt ich euch ach nochmal zeige, nachdem mer jetzt das Leviathan ach bei Bahamut gemacht hän. Das jüngste Gericht, überhaupt net theatralisch oder so. Do kommt er, Alexander. Riesiges mechanisches Schloss, könnt mer sage. In Final Fantasy IX is die Stadt Alexandria eigentlich Alexander. Und es macht ordentlich Schade. Sehr gut. Aber, ihr liebe, liebe Leit, ihr liebe, liebe Leit, ich glaub, Ich sollte jetzt noch emol speichern. Nee, Moment, net speichern, heilen. Und wie mache mer das dann hier? Grad mol kurz umgucke. Irgendwas hab ich versaubeitelt, glaub ich. Irgendwas stimmt hier net. Okay, irgendwas stimmt hier net. Und ich kann ach jederzeit wieder zurückkehre. Ich hab irgendwas total vermurkst. Und ich jetzt sag, ich drück hier wieder Viereck und fang nochmol von vorne a. Und das mache mer morje wieder bei Let's Play Final Fantasy VII uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.